Punyobhumi Bhikkhu Sangha, egottor oyondi. Te ei punyo pholobot mui di ekkan hoda hobar akkendi Mahakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhore noto sire bondona goje. Agoto onagoto bottoman Bhikkhu Sangha soho amar iyot uposthit dangor bhante, tareyo sroddhanjoli gojenei. Ecche tumi iyot jidukkun prologoto Tonuram Chakmar upasok, tarar uddije punyo bile dibatte tumi jai egottor oyogi, tomar begor suk ok, santi ok, sottor gyan udoy ok ontorot. Ei kamona gurinei mui di ekkan hoda hobatte arombo gorongor. Sodhormo hojpeye shraddhaban, shraddhaboti, upasok, upasika. Dhormo desona bej lamba suguro no guribong. Jehetu hobor peye amar Chakma iyegani bej deri ole magen ei dhoronor iyet, te ton pattani bej jadi ranga oleyo bajo jai oi, manuchunor hosto oi sini hade, senotte dhormo desona bej lamba no guribong. Ekkena agendi mui je gathaun pat gocchong ba hoyong, sei gathaunor orthoani mui bhangi dim, sei gathaun bhangi didi, sei pisone mui hoda hom, desona hom. Kalogoto Tonuram, upasok Tonuram Chakma, te ekko ei adamor je manyo gunyo manuj elo. Haje ei adamor manuchunor moru onek obodan age, kritoggota sigar guribar age. Hitte ekkalit mui ei adamot royongi, sigon thaode. Ei Tonuram Chakmar te je mor attiyo soman, babo soman oi. Tarar battun hiniyo mui diye ghor lega pora je sikkong, ittun Tibirado iskulot mui ajjong. Te ta jibonot te je dol ham guri jeyegoi, dhormiyo onusthan, punyo onusthan, punyo kormo, onek dhoronor te iyonge bhikkhu songhore sombol, ei dhoronor punyo hamani te guri jeyegoi. Mui asa gorong te je sodgoti obo bilinei, iyan mui asa ragong. Aje shraddhaban upasok upasika, songsarot jormo ole gomo more, bojongo more, rajayo moron, dhoniyo moron, goribo moron, bhikkhuyo moron, bhikkhuniyo moron, gyaniyo moron, ogyaniyo moron. Songsarot moronsil sobab iyan. Te senotte Tothagoto Sommok Sombuddho hoide, "Anicca vata sankhara, sanskar yukto dhormo." Ja hissu age otte, siyeni otte udoy biloy sobab, utponno oi, nosto oi. Orthat jonmo loi, aro mori jai oi. Moron age bole jonmo oi, jonmo oi je moribatte jonmo oi. Te moron oi je jonmo lobatte moron oi. Te iyen olode tesang vupasamo sukho, iyen songsaror olode dhormo, iyen niyom, prakritik niyom. Iyen hono Ishwar Bhogoban, hono ekko Sommok Sombuddho ene no banai. Iyen olode prakritik niyom, sobab. Haje songsarot jonmo lole mora pore. Sabbe satta maranti ca, bek sottogun udide mojjon. Mariṃsu ca marissare, bottomane jedikken mojje te mara pocche, te bobissoteyo aro moribak, bekkun moribak, prithibi sottogun, porombolagun, bekkunor moron sil. Manussoyo more, debotayo more, Brahmayo more, tijjok praniyo more. Jogodot hono ekkan jinis, prani, bostu, emon ekkan jinis porjonto nei, jiyan dhongso noi, jiyan ses noi, jiyan prakritik niyom. Chirokal sthayi no thai. Uppajjitvā nirujjhanti. Utponno oi, aro niruddho oi jai oi, thum oi jai oi. Uppajjitvā nirujjhanti, utponno oi, nosto oi, dhongso oi, jonmo loi, moron oi. More aro jonmo loi. Tesaṃ vūpasamo sukho. Iyen songsaror niyom, jogodor niyom. Te hotte ekmatro sottogun porombolagune tarar pañcete jivalokasmiṃ, baji thagode ami pachan goti ami hobor no pei, pachan jinis hobor no pei, e ojana ekmatro Orohot Sommok Sombuddho bade, Orohotgun bade, Paccheko Buddho bade, Sommok Sombuddho bade, bagigun jidukkun ami sotto agi, te ami sini hobor no pei. Animittena ñāyāni. Iyen amar jana nei, onimitto, mane no degi, dega no jai siyan. Hobor pa no jai. Hi siyan? Jibitaṃ, amar jibito indriyo, promayu, hododin ostitto age, hododin, hodok din baji age, ami iyen hiyo jone hobor no pei, hoi bojor bajibo, homole promayu nigili jabo, amar ei spondo sorir heyegan, iyenottun iyen ami hobor no pei. Byadhi kalossa, byadhi tokke amare osuge dhoregi, hi osuge dhoregi, ami iyen hobor no pei. Hi osugot purinei puri ami ludu hudu oi thebong, osukkoi ludu guri thebong, duk pebong, hi duk pebong, edekke duk pebong, hoddur duk pebong. Amattun ojana iyan. Kalossa, kal, hokke moron obo, iyeno amar ojana. Dehanikkhepanaṃ gati, dehogan, ei heyegan amar hudu puri thebo. Sorol gurinei mora gacchotta senne guri hudu puri thebo, ami iyen hiyo jone hobor no pei. Te moronor porendi aro hudu jonmebogoi, iyeno amattun ojana. Ecche ami iyot jidukkun baji agi songsarot, prani sotto, hiyo jonottun amar ojana iyan. Moronar pore ami bele sugoti lab guribong, durgoti lab guribong, hoi no pari. Senotte Tothagoto Sommok Sombuddho te hoyede kormo ugure nirbhor hoye. Te hotte baji thagode sottogon porambola je jedikken ham guribo, sei hamo onusare olode te phol lab gore. Te sei phollo olode te ekmatro tar loge soman. Ei se kormo shoktiyene olode tare nejebogoi songsarot. Siyenore Buddho bhobo hoye. Te je bhobo nejebo, songsarot nejebo. Mane jibon lab guribatte siyen ekkan songsar duniya. Jemon dhojjo manobo jingani, iyen ekkan songsar. Tijjok jibon, siyeno ekkan songsar. Osur jibon, siyeno ekkan songsar. Peret jibon, seno ekkan songsar. Niroy jibon, seno ekkan songsar. Brahma jibon, aro Brahma jibon, eniyo ekkan ekkan songsar, debota jibon, eni ekkan ekkan songsar. Te hon logot jonmo dharon guribongoi? Siyen olode kormo gotiboi, kormo shoktiyene olode siddhanto guribode. Te senotte manuj motte somoy hotte nimitto degon. Kamma, kamma nimitta, suti, gati nimitto. Kamma, kamma nimitto, gati nimitto. Te suti. Orthat kormoan degon. Baji thaode te hi kormo gocche? Sukormo gocche, duskormo gocche. Te sukormo, jemon dhoccho hono ekko manuj te ajibon poranbola no mare, sur no gore, bebisar no gore, mije hoda no hoi, mattole jinis no hai, jibika nirbaho, jibon jabon palade, manucchoi te pagara nagara guri, lutpat gurinei, tenga poje dhon dolot no hamai. Ei dhoronor dubabaji gurinei te jibon jabon no gore. Porore doka no de. Te sei dhoronor manuchun, sei susil manuchun, tara ajibon dhormoan lonei jibon jabon gocchon ba ecche bhikkhu sromon, seba, sorman, sroddha, dan, sil palon, dhormo hoda suno, mata pita sorman, ma bap boron poson lalon palon. Ei dhoronor kusol kormo gocche manuchun tara hi oi? Motte somoy sigun, tarar sei chetona loi jibon jabon gocche manuj, tarar motte somoyot sigunor ei dhoronor kormoani tara degor. Te hi kormo gocche, je punyo gocche, se punyo kormoani dege de, gotte dege. Te sini gotte mono suot jokke bajibo, mono udibo, ta monan anondito oi, anondo lab gore, huji chitto utponno oi. Te se huji chitto somoyot te hudu jebo, se nimittobo debo, hudu jonmebogoi. Sene sene moron oi tar, sudi moron. Mane manusso logot amar ei heyegan mora jo sanye gurinei solol guri pori jai. Te poran bayu nigili jai oi. Te motte somoy, jebar somoy, te loge somoy ene jai ekmatro ei punyani paralokasmiṃ patittha honti paninam. Jibonor moddhe ja kichu kormo gocche, poribar jibon jabon gotte gotte dhon hameye, sompotti hameye, jaga jomin, ghor bari, posaba, nadin pudin, ja sompotti tar age, jaga jomin, dhon dolot, siniyo te somare ni no pare. Emon hi nijor posaba somare ni no pare. Ebong hi nijor heyegan porjonto te nijor somare ni no pare. Ekmatro punyogan, punyani paralokasmiṃ. Paralogot jade ekmatro te punyogan loge somare nejayo, sottogone nejangoi. Te senotte ei punyo shoktir darai, punyo kormo shoktir darai ta gotibo obode hudu sugoti. Te senotte Tothagoto Sommok Sombuddho sei gathabot hoyede, jara hotte punyo kormo goron, tara hotte sugoti lab goron do. Punya kammanca sugati, nirayang papa kammanca. Jara baji thaode, prani hotta, porambola marana, duk lagana, sur gorana, bebisar gorana, mije hoda gorana, mattole jinis hana, ei dhoronor kormoani guri than, mata pita man somman nei poribarot, poribarot Mo posaba, mo posaba dore poron poson nei, lalon palon nei. Te okusol kormo gurinei te jibon jabon gore. Ebong hi bhikkhu sramon sadhu sonyasi porjonto manyo onyo tattun nei, seba hoda bad dinei di. Te ei dhoronor manuchun hotte tarar sei duskormo bole, duskormo shoktir darai hotte obossoi motte somoyot se kormoani degon, te nimitto degon, nimitto mane hajil oi tara, degonne, monot bajede, mono sogot baje. Te tara godibo thik gore, hudu jebo, hudu jomibo goi. Te senotte Buddho hotte, "Nirayang pavakammanca," pap guriye sottogon porombola, sei duskormor shoktir darai tara niroy logot jonmo dharon goron oi. "Punyakammanca sugating," punyo kormo guriye sottogon porombolagun tara sugoti lab goron. "Aparecca maggang bhabetva," jara bagigun hotte, bad bagi onek sotto agone, jara margore bhabona goron. Hi margo bhabona goron siyan? Ostangik margo, Aryo Ostangika margo, Arjo Ostangik margo jara bhabona goron. Te se Ostangik margo hotte somyak dristi, somyak sankalpo, somyak bakyo, somyak kormo, somyak jibika, somyak sriti, somyak somadhi. Attogan margo Buddho iyanore tin bhage bhag gocche. Sini hotte sil khondo, somadhi khondo, progga khondo, tin bhage bhag gocche. Ei Arjo Ostangik margo jara onusilon guribak hotte, se tara olode asrob hoi goron loi, mane mukti lab goron. Asrob, amar hi asrob agede? Kamo asrob, bhobo asrob. Kamo asrob, songsarot baji thagode, songsarot kamona basona loi jibon jabon gorana, se iccha, kamo asrob, kamo bhog gurinei guribar iccha, kamo asrob, bhobo asrob, bhobo songsarot aro punobar, bar bar jonmo lobar iccha, bhobo asrob, dristi asrob, mittha dristi age nijor monot, obidya asrob, ogyan asrob age. Asrob mane srot, sen ekkan, jemon ekkan nodir srot, jemon panir jemon ejer, speed gurinei, se dore srot bujai. Thik se dhoronor, orthat srot mane nal, kamo nal, basona nal, obidya nal, trishna nal, ei dhoronor onek dhoronor okusol srot amar roi jiyegoi. Te se dhoronor srottani jara hoi gocchon, thum gocchon, sigunore Buddho asrob hoi gocche hoye. Te se asrob hoi gocche manuchun tara hotte se sottogunun porinirban lab goron hoye. Mane songsarot tarar hono hitte jonmo dharon no goron hoye ar. Te senotte tarar jonmo lobari osombhob hotte, hono sombhobi noi hotte. Jemon hotte, "Khinang puranang navang natthi sambhavang, viratacittā āyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo." Prodip batti jedokken otte tar telor batti, muon thumode ode, buddhiyano thumoyo, thik se dhoronor gurinei otte, atte gurinei porinirban lab goronnoi sigune otte, honna jar otte asrob hoi oye. Khino biji, purana trishna, purana srot hoi oye asrob, siyen honodin aro nuo gurinei utponno noi, je bijibo hino jeyegoi, sibe obiji oi jeye. je utponno no obo ar, no udibo ar, diye no jebo ar, jar jara trishna mukto, kamo trishna, bhobo trishna, vibhobo trishna tun mukto, se sotto gunotte tara honodin jormo moronor bhobo bole prodip nibe jai para, batti nibe jai para gurinei, sedokke guri ajje gurinei hotte tara porinirban lab goron oi hoye. Te Tothagoto Buddhor ei mohan gyano hoda, ei onitto gathabo moddhe te desona gocche, te senotte sroddhaban, sroddhaboti upasok, upasika, sodhormore hojpene pei, dhormoan, Sommok Sombuddho sasonan nijor mone gurinei, Sommok Sombuddho upodes gocche dhormogan hodagani nijor mone gurinei, dhormogan nijor gurinei lonei loi, grohon gurinei, accept gurinei, sodhormore palon gurinei jibon japon gurile tarar sei manuchunor obossoi sodgoti lab oi, obossoi sigunor mukti lab oi oi. Ekdin begor mukti age, songsaro bondhonottun mukti obatte bekkunotte age, bekkunotte hulo age sodhormogan asoron guribatte. Te senotte ei adaman onek purono adam. Te hiyongo agendi do idu ero ei Sagala delo ei area bot ba ei bujo elo uguredi elo sokkene. Te siyottun onyo jagat shift gocchogoi. Eno je bol biye oye jagan, tobe ekkena hado oye puron jaganottun. Tobuyo hiyong jokkene age, hiyonganore dole gurinei dristi diba, ei je bhantebo age bortomane, toma hiyongot sibere dole gurinei judi lalon palon guri paro, tomaro punyo obo. Bihar dane mohapunyo. Jara bihar seba goron, ei je Buddhist hole mane sigun bekkune noi, Bhogoban Buddho hoda maniye soliye ei dhoronor bujoi. Jara Buddho dhormoanore, sotto dhormoanore sottigare gurinei strong gurinei dhocchon, jodobode gurinei dhocchon, jodobode gurinei palon goron, sei manuchunore Buddhist hoi, Ingreji sobdo di. Te sei Buddho onusari, Buddho dhormo onusari, Bhogoban Buddho bekke gocche dhormogan palon guriye ole mage tarattun hiyong thana usit, bhikkhu thana usit, hiyongot, hiyong seba gorana usit, porichalona gorana usit, bhikkhu songho seba gorana usit, porichalona gorana usit, bhikkhu songho hoda dhorana usit, tara hoda manana usit. Te hotte hotte Buddho sotto dhormoanore bilei dibatte Tothagoto Buddho nei. Ei jugot Tothagoto Buddho porinirban oyede 2568 bojor bidi jeyegoi. Te ekmatro tar sasonan roi jeyegoi. Tobuyo dhormo skondo Buddho Tothagoto te agegoi, te roi jeyegoi. Te Mahaparinirban Sutro moddhe te jemon hoye, bhikkhugon, ei je dhormo binoyor moddhe tomar jodi hono sondeho thai, tumi hoi pariba. Te ei je dhormo skondo, e jabot dhurinei Tothagoto Sommok Sombuddho je upodes gocche, ei dhormo skondogan Tothagoto Sommok Sombuddho no thanar pore ibe obo tomar upodesta, ei dhormo skondo olode Tothagoto. Ei dhormo skondobo jodi palon gorode oi, tahole tumi sottigare Buddhore seba guriba, pujo guriba, sottigare dhormore seba guriba, pujo guriba, sottigare songhore seba guriba, pujo guriba. Te hotte hotte Buddhore seba gorana mane ta sikkegan palon gorana, dole gurinei rokkona bekkon gorana. Buddhore pujona mane ta dhormogan, ta sikkegan dole gurinei palon gorana. Te hotte yo jibe Tothagoto Buddhore debar sai, sebar sai, tahole tattun age dhormo skondhoan sa puribo, dega puribo, dharon gora puribo, achoron gora puribo. Te Tothagoto Buddhore hobor pebode, jani paribode. Te senotte bihar seba golle mane honde porichalona golle onek punyo lab goron. Ekko debota Tothagoto Buddhottun ek somoy pijor gocchede, songsaror moddhe begottun bej mane hi dan golle bej punyo oi. Te Bhogoban Buddho uttor dede se debota bore, bihar dane sob dan, bek kichu dan. Bihar dane sob kichu dan. Jemon dhorjo ekkan bihar hono ekko dayoge tulle ba ek joda dayoge milinei ba ek adame milinei ekkan hiyong tullon, se hiyonganot bhikkhu thai. Te bhantebo te nirapotta gurinei sot thei pare. Jemon jara ledinot ode jarottun rokka pebatte, ar rokka pai, poranye dinot rodottun rokke pai, barje dinot jorottun rokke pai. Te suot sutur hoddai dan goron dayok dayikai. Seran jinis dinedi bhikkhure seba goron. Thebar jaga bhantebo. Te tare noi hebar jinis, haddo, bhat, onno pinno, pindu, te uron pinon habor mane sibor, osto upokoron, tar porendi osuk ole magen tare daru dhormo bebosta guri don. Ei seran sompotti dinedi dayok dayika je bhikkhure seba goron, songhore seba goron, tarar ei sutur hoddai dan dinedi mohan punyo lab guri jandoi. Te senotte ei dhoronor kusol kormo gurinei ami hobor pei, Buddho sastro judi puri de oi, Bhogoban Buddho somoyot onek dayok dayika, onek manuj iye sorgo labi oyon, iye sotto dhormore upolobdhi gurinei tara dhormo srodot gocchon, margo labi oyon, iye asrobore hoi gurinei porinirban lab gocchon. Te senotte sroddhaban, sroddhaboti dayok dayikagon, dhormogan nijor gurinei lona gom, dhormo je olonghon gore, obohela gore, sei manuchunor tara olode dukko oi, durdosa oi. Te jara dhormore sebon, dhormore nijor gurinei lon, sotto dhormore palon goron, sigune obossoi tara sufol lab goron oi jonme jonmantore. Te Bhogoban Buddho kormo khetre olode te ei sikkegani di jeye. Dhormo hoda hole magen, dhormo desona hole magen mone guribade suot, suot bek sikkegani ebo. Bhogoban Buddhor te je sikke di jeye, sottogon porambola hingiri dukko pan, hingiri suk pan, iyohal porohal hingiri suk oi, iyohal porohal hingiri dukko pan loi, hingiri hi kormo gurinei mukti lab goron, ei kormo hoda hoyede, siyen do dhormo hoda. Te senotte pap punyo sikke olode dhormo hoda. Te sroddhaban sroddhaboti dayok dayikagon, ecche tumi je idukkun ittoso hudumo egottor oyogi, amar porologoto ubasok Tonuram Chakma uddisse punyo bilei dibatte ei danor onusthanot tumi ecche Buddho murti dan, osto poriskar dan, songho dan, pindu dan, aro onek kisu daniyo jinis je dan dila, e bhikkhu songho khetrot, te iyen do mohan punyo. Songho idu dan dile dangor punyo oi. Te ei songho danor hotte mohan phol age bole Tothagoto Buddho songho dan srestho dan hoi. Te Ei dano phol bitoron gorana porologoto gyatir uddesye. Ekmatro dibe byakti tara hinamai punyo lab guri paron. Ek olode muri jeye byakti jibe tar okusol kormo bibagor phole, te judi prodotto upojibika, preto boli, prodotto upojibika, parodotto, mane onyo jone diye punyo sompotti lab gurinei guri te jibon jabon gore bole prodotto upojibika oi. Te se prodotto upojibi preto bole jodi sottogon muri janar pore sei hulot jonmo dharon goron noi, tahole sigune hotte sei punyogani lab guri paron. Te jara hotte gedigon porologot jeye gyati sit purile hotte tarare somoy somoy gurinei, edikke gurinei punyo dan guri dena hotte gom oye Buddhoi. Ette tara porologot jeye sottogon judi okusol bibagor phole preto hule jonmo dharon goron udi oi, tara hotte dukko obab onotonot hotte than loi tara suffer feel goron. Te onek kisu suffer feel goron, dukko onubhob goron loi, dukko pan loi. Te sigunore gedigonor uddesye jara nahi gom manuj, sot kamona guriye, poror proti doye meye kamona guriye, jattun doye meye age, se dhoronor sottogonune nahi tarar porologoto gedigonore upohar goronne punyo dan dinedi. Onuttor punyo khetro bhikkhu songho notoba hono ekko bhikkhure, siloban susil bhikkhure, gom susi habor subor urum pinon, mane habor subor urum pinon mane toma sanye terai noi. Siyen olode bhikkhu sromonore judi dile mare, siyen obossoi sibor notoba osto poriskaro set, notoba songhore dile songho set, ei dhoronor diye puribo. Te aro te gom susi pobitro, pobitro kormo loi nije hadoniye hameye tenga dhon sompotti loi, dhon loi. Te judi gom susi gom gom jinis hininei di, Sommok Sombuddho sasonot rongjongiye gurinei dingani hadiye se dhoronor bhikkhure judi dan dede oi, tahole mohan punyo oi. Te sei punyoan judi te porologoto muri jeye gyadir uddesho gurinei judi bilai de otte, idang no nyatinang hotu sukhita hontu nyatayo. Mor sei gyatigun sugi odokkoi. Jara porologot jeyon, ei punyogani penebe sei gyatigunun sugi odok, dugottun mukto odok. Edikke guri judi punyo bilai dede oi, yatha varivaha pura paripurenti sagarang, unname udakang vattang yatha ninnang pavattati, evameva ito dinnang petanang upakappati. Sokkene otte sei gyatigunun tara sei punyogani lab goron. Ei punyogani bele mui ecche jabot je punyo hamilung, ei punyogani sei mor muri jeye gyatigunune lab gurinei sugi odok, dugottun mukto odok. Edikke gurinei bilai dinei di, bilai dile magen tara sei punyogani otte lab guri paron oi. Te ugurettun pani purinei bile jedokke guri prithibi tol mukkedi ba beje neje ba madi ugure beje sigon sigon ecche sora guri poregoi. Thik se dhoronor gurinei te ittun bilai de punyoganiyo se gedigunor idu nahi lumegoi. Sigon sagon sorasori pani jemon otte, se paniyeni bejene bor bor sagorore, mohasagorore tip tipe guri de oi. Thik sedokken gurinei nahi ei manigulottun je ami punyo bilai dei, sei punyogani nahi sei gedigunor idu luminei tarar ja hiju obab age, se obabbani puron goregoi. Jemon tarar hi obab? Vanijja tadijinati hiranyena kayakayang, yeto dinena yapenti petakala kadatai. Mane, ami mane bole idu jedokken bebsa banijjo guri pari, ham guri pari, tenga hamei pari, dhon hamei pari, hira manik beja hine guri pari, sona rubo beja hine guri pari, onek sompotti hamei pari ami, ama idu jibon jabon guribatte onek kormor pronali age, hintu otte sei muri jeye gedi peredo uli tara sidu sini nei, bebsa banijjo hira manik beja hine nei. Te senotte tara obabtan, income jinissan nei nitte tara obabot thandoi. Te sei obabbani nahi ittun ami je punyo guri, dan guri, sil palei, bhabona guri, seba guri, onek kiju kusol kormo guri, je amar punyo obo, se punyoani jodi gediunore bilei dile nahi, tarar sini lab gurinei guri tara obabbani puron goregoi. Te senotte bej desona lamba oloi, mui ar bej lamba suguro desona no gurim, 10ta 30 oyegi. Te sejendi porologoto Tonuram Chakma upasok, te sodgoti lab gorok. Ei dano por, songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, pindo dan, bostro dan, nanan kiju daniyo jinis je dan guri dila, ei daniyo sompotti te lab gurinei sugi okkoi, dugottun mukto okkoi, iyot jidukko eccho, tomar begor suk santi ok, dhormor gyan utponno ok nijor ontorot, dhormo suk utponno ok, dhormogan ujjol ok, monani sang sangi ok, pobitro oi jokkoi, tumi bekkune sugi dirgho ayu nirogi lab goccho. Ei kamona guri guri Buddho Dhormo Songho tin rotnore bondona janei dhormo desnagan thum gurilung.